nos ta bay ta presentando un programa nobo den e proyecto Hunto Grandi Grandi Hunto, e programa Desaroyo Continuo y Digital. Unda cu el a cuminsa 2 aña pasa, temporada di Covid, unda cu nos a siña y valora e tecnologia digital no solamente den tur edad, pero vooral den 60 plus. Awe nos ta bay ta conversando cu tres adulto mayor cu a doen mee den e proyecto Desaroyo Continuo y Digital. Nos prome entrevista ta cu señora Maria Bareño, unda cu el a sigui e prome edicion di Desaroyo Continuo Digital, unda cu nan a wordo opgeleid door di señora Kimberly Boekhout durante un trayectoria di 3 luna, cu despues a nan a traspasa nan informacion y nan conocimento pa otro adultonan mayor. Maria, danki pa acepta nos invitacion y pa comparti cu tur esnan cu ta bezig ta wak nos e importancia di e programa aki. Maria, conta nos tecnologia digital, kico e ta nifica pa un 60 plus? Di con e ta importante tin e conocimento di tecnologia digital? Bon dia, tur hende. Bon dia, Rosa. E importante pa mi tabata cu ora cu mi tabata tin un telefon, anto mi no por, tin cierto ora e pega, mi no por haci nada cu ne, bo ta cana bay si cu hende pa yuda bo, anto nan ta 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 riba telefon, anto duna bo e. Pero ami tabata ke sa kico ta e problema pa mi mes resolve. Y mi por ripara tambe cu hopi hende grandi, nan tin bon telefon, pero nan no sa traha cu ne. Nan no sende paga so, anto tur otro problema ta e yiu of e nieto, asina ta yuda nan. Dus esey duna mi e importante, e mas sinti pa bay e les aki nan. Maria, tabata tin un verschil cu e proyecto, e programa aki a wordo duna door di un persona cu tin e conocimento di tecnologia digital, bosonan a wordo opgeleid durante 3 luna, pero despues ki importancia of ki peso e programa tabata tin cu adultonan mayor a siña otro adultonan mayor? Esey a hasi bosonan mas confidente of mas tin mas e knowledge pa por traspasa e programa, e informacion aki? Si, den mi caso, ami ta un di nan cu a duna e les, y no un biaha, dos, tres biaha, anto mi a haya fun, paso pakico, hende nan no sa nada di telefon, nan tin bunita telefon, anto e ora ey, bo ta, ai, nos a siña esey, dus, pa mi ta un satisfaccion pa wak con e hendenan contento cu nan a siña algo cu nan telefon. Kico ta locual cu Maria por geef aan cu a siña y tabata algo sumamente importante durante e proceso di cu bosonan a haya e les, anto pa despues cu bosonan a duna e les aki? Kico ta algo cu Maria a bisa, "Conchale, esaki di berdad a yuda mi, of ta yudando mi ainda cu mi por sigui cu e updates na di tecnologia?" Basta WhatsApp tabata un programa cu hopi hende tin, unico bo ta hasi ta yama telefon, manda un chat y voor de rest video call, etc. Nos no tabata sa. Dus okay, algun hende. Pero esey mi por a wak ora cu nos a siña e hendenan, esey nan a keda mas contento mes. Dus esey tabata echt un punto cu mi por a wak cu hendenan a disfruta cu nan a siña algo mas. Esey. Y di con ta importante pa tur esnan cu ta bezig ta wak awor aki informacion di Hunto Grandi Grandi Hunto? Kico Maria por recomenda tur esnan cu tin e duda di sa con pa traha cu un tecnologia digital, di con juist nan mester meld aan, tanto como pa bira guiador, pero tambe como pa haya e lesnan aki nan? Kico ta e importancia of di con juist nan mester meld aan? Bon, mi ta kere e ta bin di bo mes, no? E interes di bo mes pa bo siña algo y bo ke traspasa pa otro hende cu bo ta wak cu ta tin un necesidad pa siña traha cu nan telefon. Paso ya, manera mi a caba di bisa awor, bo tin un bon telefon, pero bo no sa traha cu ne. Anto mi ta kere pa nos hende grandi no ta nunca ta bisa laat pa siña. Pamento. Importante pa bisa cu e programa di Desaroyo Continuo Digital awor ta traha conhuntamente cu Setar Aruba NV, unda cu nan a wak e necesidad pa cu tecnologia digital pa nos adultonan mayor. Awor aki nos ta papia cu Ingrid Cruz Dubero, cu ta un di esnan cu a cuminsa cu e programa Desaroyo Continuo Digital. Ingrid, danki pa tuma e oportunidad pa por. Conta nos experiencia di Desaroyo Continuo Digital y ademas Ingrid ta un di e mentornan, mi tin cu bisa, di e programa, di e proyecto Hunto Grandi Grandi Hunto. Ingrid, tawata tin un barera of un punto di duda pa por participa, mirando cu tecnologia digital den nos adultonan mayor ta algo cu ta hopi alarmante, den sentido cu no tur hende sa deal of sa traha cu tecnologia digital? Eigenlijk si, segun mi cu lo tawata tin un cierto barera pasobra cu ja, e miedo, e temor pa algo nobo, pa cambio, no? Anto esey lo tawata e barera. Si cu ami mes tawata e duda tawata tey. Ingrid mes a bisa cu tawata tin e duda, e barera, pero tambe no solamente a base cu Ingrid a haya durante 3 luna e cursonan aki, pero riba dje Ingrid mester a duna dos biaha 4 siman les na otronan adultonan mayor. Con e barera ya Ingrid a pasa uno, con e di dos a bay y kico tawata e satisfaccion cu Ingrid por bisa "Mi a make it"? Eigenlijk e ta Maria cu mi a haci'e den bario. Anto mi kier Maria cu mi a haci'e di un manera cu nos ta acopla cu otro y nos ta meet otro na caminda. O si ami lubida algo, Maria ta bisa, y si Maria lubida algo, sa, mi ta val in y bisa, anto door di esey nos a echt nos a logra. Maar mi a conversa awor cu Maria, mi a geef aan cu e tawata un poco mas trankilo, mirando cu bo tawata tin dilanti un 60 plus cu bo nan tawata durante un otro. Ingrid tambe por a sinti esey durante cu bo nan tawata traspasa informacion aki pa e boso gruponan, cu e personanan tawata sinti mas comfortable door cu nan tin un persona, uno, conoci y dos, un persona di su mesun edad nan dilanti cu ta siñando nan algo nobo pa nan? Sigur cu si, sigur. Pasobra cu e no ta un, ban bisa, un mucha jong, cu ta bo sa na careda, pura, cu bo ta sinti bo cu, yes, bo ta sinti bo cu anan sa mas hopi cu mi, nan ta djis coge raka taka taka tak, anto abo keda atabe, sin sa kico el a bisa, anto, bo sa, dus den sentido ey, pero no, cu e hendenan, dus, ami tin pasenshi y anan tambe tin pasenshi, paso no ta tur cos, ban bisa, ami ta sa. Dus hopi bia Maria ta val in, anto den sentido ey. Hasta hendenan den grupo, mi por menta nomber hasta di hende cu ta den grupo cu ta bisa: "Epa, no, no ta asina, ta asina." So e ta tin yiunan, nietonan cu ta yud'e. Dus door di esey e ta asina. Ingrid, a caba di bisa algo importante awor cu mi ta kere e nietonan of e sobrinonan sa mas miho cu nos. Ki importancia Ingrid ta mira den e digital skills, manera nan ta papia overall cu awor aki e grupo 60 plus y vooral nos tur a ripara cu den temporada di COVID esey ta un barera pa tur hende, cu esnan cu no ta actualisa den tecnologia digital ta esnan cu a sinti nan mes mas afecta door di e lockdown cu tin overall. Ingrid a sinti cu parti di e programa aki ta necesario pa traspasa no solamente den e gruponan cu anos ta dirigi of ta yuda, pero overall na Aruba pa e adultonan mayor? Mi ta kere cu si. Pasobra cu e no ta facil pa bo siña for di un nieto, por ehempel, cu sa locual cu e ta bisa, sa locual cu e ta hasi, pero hopi biaha e no tin pasenshi pa hasi. Anto esey mi ta kere lo e ta hopi bon si henter Aruba lo por haya e curso aki. Of e yudansa pa haya mas hopi di e tecnologia aki. Sigur cu si. Awo Ingrid lo por invita tur esnan cu tin e pasion pa siña un otro persona, pero no tin e knowledge suficiente di tecnologia digital, pa nan meld nan mes aan, pa e ora nan por bira un guiador di otro 60 plus? Sigur. Mi ta spera cu tur esnan cu biaha pasa lo tawata tin e duda pa haci'e, pero mi ta garantisa boso cu ta algo nobo, pero dushi. Asina ta, please, coopera, ban yuda otronan di nos mesun edad cu e tecnologia avansa aki. Ta importante pa geef aan ku si abo na kas ta sinti bo ku bo tin e pashon pa duna les na un otro persona, bo kier bira un guiador di e proyekto Desaroyo Kontinuo i Digital, bo por meld bo mes aan na 641 9272. E proyekto aki ta kuminsá shete di yüni e aña aki. Awor aki nos ta bai papia ku Mena Krosendijk. Mena Krosendijk a haña les for di nos dos promé interviewnan ku ta Ingrid ku Maria. Mena, Mena a haña lès for di Ingrid ku Maria. E bedoeling tabata ta ku tur hende traspasá e konosimentu ku nan atkerí fe e guiadornan na otro persona. Kiko a hasi ku me a inspirá Mena pa Mena por a duna lès na e otro adultonan mayor den Mena su grupo? Mi no a bai e lès di Seter pasobra mi a haña poko largu, anto mi mi no lo mi no por a kumpli kuné. Pero e ora ku Ingrid nan a bisa ku nan ta bai duna e lès, anto e ora ei mi a interesá pa pa tum'é pasobra semper den nos grupo mi tabata sa hopi di whatsapp kaba. Anto mi tabata yuda algun miembro di nos ku nan ta bin serka mi, mi ta duna nan algun tips kiko pa hasi. Pero ya, ta tin hopi kos ainda ku mi no tabata sa. Dor ku nan a bai e lès mas intensivo, anto e ora nan a tres'é over i e ora ora ku nos a bai den e grupo ku nos a bai e lès, anto nos a siña hopi di otro. Pasobra tin hende ku tin iPhone i tin hende ku tin Samsung, anto nan ta diferente. Anto e ora pa nos, nos tin Samsung, anto nan tin iPhone. Anto e ora Nos a siña un poko di iPhone i nan tambe a siña un tiki di Samsung. Pero nan a duna e lès hopi bon, esta Maria ku Ingrid. Nos a kapta hopi, esun nan ka bai lès anto. Ante ora ku nan a bisa ku nan ta bai duna lès den bario na un sierto kantidat di hende, mi ke sa nos tabata un grupo di ocho, aha, ocho hende. Nan tabata hendenan ku tin bon telefon, nan tin iPhone nobo nobo, ami mes tin un bieu tur kibrá den otro, pero nan tin bon telefon, pero jammer ku nan no sa kon leu nan mester bai ku e telefon, ni kon nan mester les un WhatsApp, nan no sa kon pa traha ku mail, nan no tabata sa kon pa traha ku Facebook, ku tur a haya masha leuk awor ku nan por traha ku Facebook, kon nan a drenta pa siña hasi esei, anto. A mi gusta, mi gusta ku e, so semper mi ta gusta yuda hende, anto mi a esei, bo sa, bo ta otro hende ku nos no tabata konosé, ta tin hende den nos grupo ku nos konosé, pero ta tin hendenan mas edat ku mi, anto ku a sali satisfecho, anto esei, bo sa, esei ta duna bo tambe un satisfakshon ku bo ta bring over na nan loke ku abo sa. Aha. Awor e mena a bisa algo hopi importante cu por ta nos tin e creencia cu pa bo por ta den e pa bo por ta in manera nos ta usa e palabra bo mester tin e ultimo tecnologia pero ta jammer cu bo tin e telefon manera mena a bisa bo tin e ultimo model pero sin por haci uso di dje. Tawata tin hende ku tòg wèl a wak e importansia di no tin e último modèl pero tin e konosimentu pa por traha ku e último modèl di telefon ku mena por a wak den e grupo ku mena a guia? Sí, pasobra eigenlijk ya a nos ta ripará no ku un hende tin un telefon bo sa hopi nobo. Ami sa hopi di telefon dor di mi yiunan, mi nietonan, esnan nos ta kompartí hopi biaha huntu. Anto p'esei mi tòg mi tin basta idea di esei. Pero no, nos no a ripará si ku mas un hende ta bisa ku ya, no ta tur hende por kumpra un un telefon òf bai den e teknologia mas moderno moderno. So ami mes mi telefon tabata basta bieu. Awor mi hay un nobo. Despues basta tempu mi hay un nobo. Anto ya, awor ki mi ta ripará tambe den e telefon nobo ku mi tin, tin hopi Sí, hopi teknologia nobo, pero bo sa mi ta un hende ku no tin miedu. Mi ta durf, mi ta koba aki, koba allá, pasobra mi trabou tambe tabata asina, mi no tabata tin miedu pa mi, bo sa, hende bisa, no, no mishi ke no a pidi den computer pasobra bo ta kaba i delete tur kos, kaba no ta bèrdat. Tanten bo no pribi delete, bo no a delete nada, bo a komprende? Anto e ora ei mi no tin miedu pa sigui koba, mi ta koba. Mi ta bin, mi ta purba wak unda m'a bai, mi ta bolbe bin bek. Asina kada bia mi ta siña un tiki. Awor mi ta siñando, mi tin un trainer riba mi mes un telefon i e ta bayendo bon. Ora mi pega, ya, mi yiunan mesora. Den e proseso di e de promé aña ku nos a ofresé e desaroyo kontinuo digital, nos a ofresé un dia na Kas di Kultura ku nos a yam'é Digital Skills Day. I nan hopi organisashonnan a join e e proyekto, e programa aki mirando ku nèt nos tabata manera mi a bisa promé den e temporada di pandemia, pagonan no tur kos por a wòrdu hasi face to face pero mester a wòrdu hasi online. Mena por bisa ku esei a fasilitá eigenlijk e konosimento òf amplia e konosimento di wak e e e fasilidat ku e pagonan online ta hasi no solamente pa esnan yòn pero pa esnan ku e Importancia di tin conocimento di e pagonan online cu mirando awor aki tur cos ta birando digital. Esey mena por bisa cu tin algo hopi importante cu bo tin e conocimento ey? Mi bisa bo berdad e ma bay esun di Cas di Cultura tambe, pero mi ta mi ta haya cu el a bay un tiki, bo sa, pa nos hendenan grandi, pa hendenan mayor, bo no ta bay comprende. Ta mesco. Pasobra nan tambe ta hende yòn ku ta brenga over na hende grandi. Anto pa nan ta kere ku nan bai asina lihé, nos a kapt'é. Nos no a kapt'é. Anto e ora ei e ta mas mihó ku por ehèmpel nan ta hasié den grupo chikitu pa hende por komprendé mas mihó. Anto òf por ta si nos den nos hende grandinan mes tin hende ku tin mas konosementu, por ehèmpel traha ku banko, paga wèp. Mi bisa bo bèrdat, ami tampoko no ta por hasié. Awor aki mi tin tur kos riba mi telefon, pap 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 den un rato mi a paga tur mi kosnan, mi tin mi hendenan gesafe, mi mi accountnan, mi no tabata por, pero mi a siña masha lihé y mi ta kere meskos ku ami por siña, nos por brenga e over nan, pero den grupo chikito, no den grupo grandi nan no ta bai kapt'é, e ta bai muchu, mi ta haya muchu lihé. Nos a kapta un algun kos, mi ta bisa bo ku no, pero no ku e tabata asina. Hopi hende, mi ke hendenan ku a sinta banda di mi a bisa mi ku tampoko no a kapta nada. Pero e interes t'ei tòg. Pero esei ta un bon feedback ku Mena ta duna nos ku e importa e tin e interes pero djis manera bosonan a haña awor aki tambe e gruponan chikito. Mena duna un konseho òf invitá tur esnan ku manera mi ta ripití tin e pasion pa duna lès òf pa duna konosementu traspasá konosementu na otronan adulto mayor. Invitá tur esnan ku tin e kuriosidat di sa kiko ta e teknologia digital di awo pa join e programa aki promé ku shete di yüni anto bra por ta un guiador pa otro sesenta plus. Sí, ya, mi ke mi ke bisa tur esnan eifonan ku ku sa algo òf ku por. E ta hopi importante pa nos yuda otro ku no por. Pasobra bo ta sinti ora ku bo sali di e lèsnan, bo sa ku bo a traspasá pa otro hende ku hopi kos ku nan no tabata sa, ku nan ta sali hopi satisfecho. I si bo ta un hende ku bo ta gusta yuda, por fabor, bin yuda pa nos yuda e grandinan, pa mañan ku Dios ke, nos tur ta riba teknologia. Anke nos kabei ta blanko, djentenan asina ey, pasobra e ta e ta hopi importante. Ami ta haye super pa yuda un otro hende, super pa, pasobra awor aki mi ta kere e next step nos lo mester pa yuda hendenan kon pa traha den un banko, kon nan ta paga web, kon nan ta paga setar, bo sa, y mi ta haya tambe ku e. E kompanianan grandi mester hasié mas vriendelijk pa e hende grandinan. Pasobra nan kier pa e hende grandinan bai over na dje, nan mester hasié mas mas fásil. Pasobra un ta tur ora ta fásil, di promé biaha bo ta bisa, oh my gosh, mi a paga koro bes, ki mi a hasi, bo sa. Pero puntra i esunnan ku por, please yuda. Pa nos yuda mas hende posibel pasobra ta anos grandinan mester yuda nos grandinan pasobra e e hobennan mi ta bisa bo berdad nan ta yuda mi yunan ta yuda mi hopi pero nan kier pa bo siña den un dos tres y e no ta bay asina bo comprende anos ano nan bin nace den tecnologia anos a haya tecnologia na caminda bo comprende anto pesey ta mas dificil pa nos. Mi kier agradeci tur nos tres entrevistadonan pa cu nan experiencia di e programa Desaroyo Continuo Digital y mi kier a cera cu un palabra cu eigenlijk Mena a menciona e anan e adultonan mayor djawoki nan a haya e tecnologia den transcurso di e tempo cu nan tin y nos mester por corda cu age friendly nos mester. Por duna nan e e toolsnan y e guia necesario si nos kier pa nan loop mee cu e tecnologia cu tin awor aki. Si abo na cas ta sinti bo cu bo kier traspasa bo conocimento di tecnologia of juist bo kier haya mas conocimento pa bo por traspasa esaki na otronan adulto mayor, meld bo mes aan na 6419272 prome cu 7 di juni pa bo por ta un di nos guiador.